San Juan capítulo 12. Poliwiya 6 día ika mochiwa ilwi yeh kiliah la Pascua. Jesús yahki Betania kan chantitoya Lázaro, inon yeh kiohpaixitih kan miktoya. Ompa kichihkeh takual ika konmemawihkeh Jesús. Marta kitahtaliaya takual, iwan Lázaro se de inomeh yeh takuahtoya wan Jesús ipan mesa. Iwan María kiwahli ken medio litro aceite yeh ahwiya, yeh chihto de se xochi yeh itoka nardo, yeh puihsan patiyo, iwan kitoyawilih Jesús ipan iyikxi, iwan kiwakiltilih ika itzonkal. Iwan noyan kalihti taahwiyayaya. Iwan Judas Iscariote yeh ipiltzin Simón, se de idiscípulo Jesús yeh yawi kinextiti Jesús ika ma kikitzkikan, kihto: ¿De ika ayamo nama inin yeh ahwiya ika ma mopalewi yeh amo tapialia? Inin ipatiyo ke se kitania ipan 300 días. Judas kihto inin ayeh ika kineki ma mopalewi yeh amo tapialia, sino ke ika tachteki. Como yeh kinechkowaya tomin, kichtekia yeh ompa kenaya. Iwan Jesús kihto: Xikahtewa, ika yeh nemi machtowia ika netalilia yeh netaliliskeh kuak netokaskeh. Yeh amo tapialia nochipa onos amowan. Neh aya nochipa nihan nepiaskeh. Miak judiohmeh kimatikeh ika Jesús ono Betania, iwan yahkeh ompika. Ayeh san ika kitatoh Jesús, no kitatoh Lázaro yeh Jesús kiohpaixitih kan miktoya. Iwan ijefehmeh sacerdotehmeh motahtoltihkeh ika no yawih kimiktitih Lázaro. Ika itechko yeh, miak judiohmeh kikahtehkeh ika kitokah sacerdotehmeh, ika kitokah Jesús.